Тоҕус төгүл тоҕо, Амма Аччыгыйа, бэһис тоҕо Нэһилиэк иһинээҕи медпууҥҥа ааһан иһэр улахан доктор дьону көрөр буолбут, үгүс киһи киниэхэ көрдөрө кэлбит. Түөрт оскуола оҕото биир кылгас ыскаамыйаны наар ылан, киэҥник-куоҥнук сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Кинилэр ботугураһан кэпсэтэллэр, атахтарынан да тэбиэлэммэттэр, илиилэринэн да сараҥнаспаттар. Таһырдьаттан сүрдээх кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин киирэн ааҥҥа турдулар, иккиэн мээнэ сылайбыт, тоҥмут кырдьаҕастар быһыылаах. «Оҕонньор хараҕа суох эбит ээ» диэн сибигинэйдэ Миша уол Өлөөнчүккэ. «Эмээхсин да буорайбыт киһи доҕоор» диэтэ Өлөөнчүк. «Эмээхсин, олоро түһэр сир суох дуу, атаҕым тулутумаары гынна» диэн ботугураата оҕонньор. Эмээхсин ол-бу диэки көрүөлээн баран оҕонньоругар эттэ: «Барытыгар олороллор дии» «Хата биһиги урут кэлэн бэрт ыскаамыйаны ылан абыранныбыт ээ, доҕоттоор» диэтэ Лена кыыс. «Хойутаабыппыт буоллар туруо эбиппит» диэтэ Сима уол. Ол курдук өр олордулар, айдаарбатылар, күлсүбэтилэр, мөхсүбэтилэр, сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Онтон оҕолор учууталлара Мария Васильевна киирэн кэллэ, кини тайахтарыгар өйдөөн турар оҕонньордоох эмээхсини көрдө уонна оҕолорго сулбу хааман кэлэн улаханнык кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Туруҥ эһиги мантан туох куһаҕан оҕолоргутуй?» Оҕолор турдулар: «Кырдьаҕастар эһиги кэлиҥ» диэтэ Мария Васильевна оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ. «Ити тоҕо кыыһырдаҕай?» диэн ботугураата Өлөөнчүк. «Биһиги сүрдээх көрсүөтүк олорбуппут ээ» диэн сибигинэйдэ онуоха Тима уол. «Туох дии саныыгытый, оҕолоор, тоҕо кыыһырда Мария Васильевна?»